Zomi u le nau kawmpeuh, tuni ZIUSA Media min tawh ka guest pen hiang ka vei lamah Pino, tukum James High School graduate hi maw, amah pharmacy major tawh ORU ah a kah ding ready siset lian hi. Tua khit ciangin a zom ah Nuam Bawi, Glenpool High School panin a graduate hi na, amah zong ORU mah biochemistry major tawh sang zom ding a ready sitset. Tua khit tak ciangin a nawl penpen ah Kim Bawi, Kim Bawi hi na, amah pen tu sangkah kum in a 11 zo, August 12 high school senior James ah kipan ding hi na, amah pen student organization tuamtuam ah kihel in a, vice president panmun a letna panmun khawng tawh om maw. Tua khit tak ciangin a popular mahmah Key Club ah zong board member khat a kihel hi cih a masa in a mel kilahna tuam gen masa nuam ing. In, Pino pan pan ning e, nang tukum na zawhna sungah mate scholarship na ngah hiam, bang hangin a ORU kah ding a teel na hiam cih tua tawm cik nong gen masa diam? Kei ka sangkah nau panin a ka scholarship lian pen a tuamtuam ORU bek hi lo maw, ka school apply na tuamtuam te a kigawm pen teng khat le a lak kim pah. Ina ORU ka teelna bel sang tuamtuam ka apply ciang a hi le a sang tuam te ki scholarship tuam tam pia e. A yang a ORU a pen hi le pia le tam pen te zong a, ka bang a le kei mi tawh pharmacy lian om ai ciang a, inn tawh kinai zong ina tua ina ka lak ciang a scholarship zong sem, amount tam pen zong ciang ka tam pen ai ciang tua. Ok. Tua le pharmacy pen bang a pharmacy teel na hiam? Pharmacy pen kei ka neu lai ka bang a ci le maw, ei i Zomi i ngaihsutna pharmacy ci khong kizang ei, koi ci dia media a khat vei kizang nai lo ci mai ni maw. Nurse kizang ei, siavuan kizang ei, engineering kizang ei, tua pharmacy nong hilh cian thei dia tawm ci. Pharmacy pen kei theihna ciangciang maw le zatui lam, drug lam maw, ai kei le medication lam hi na. Kei ciang na bel tung lam a bel kei zong siavuan ut pian. Ina a yang a ka ngaihsut ciang a khat vei ciang a hi si khawng khat vei ciang kei lau kei ciang siavuan pen piang ken cei ci le le, ok. Tua lau kei ciang tua ciang a tua siavuan nang tua kibang pian. Pharmacy kibang pian le le ciang a tua ciang a pharmacy ka teel. So le nang tua dan hi ka teel. Na pen nung na vei le. Nuam Bawi, nang bang hang a biochemistry ORU a teel? Tua le nang i na nuntakna sung na dream maw, na nu le na pa in deihsak maw cih maw? Major le university why, tua a background nong hilh thei dia? Kei ORU ka teelna pen inn tawh kinai la ka nu le pa te zong deihsak maw. Kei ciang biochemistry le line tuamtuam zong kizui thei, siavuan line ahi zong scientist, a kei le mi at nuam maw, surgery lam zong kila le tua pen kizom thei na ka teel hi. Tua le ORU e, nang i teelna maw, lunggulh dang zaw, ABC lak pan ORU pen top priority maw? Kei a ding ORU bel top three na, tua top three. Top three? Top three na, tua pan ka nu le pa ten zong deihsak pen maw, tua ciang a u pen hi ciang a inn tawh kinai a u na ka naute ka makaihna ding zong, bang zong ding na, Pasian lam a zong kei a zong semsem na ka teel hi. Ok. Lungdam e, tua le no gel a hong pai kik sai le. ORU ah, pawlkhat pen ORU kah dingte pongman a lut thei pah lo mate, subject dang pawlkhat, college subject ahi nai lo, la phot kul cih khawi lo maw, cihnopna tua pen bang tawh, bangin a determine, ACT requirement te, ORU enrollment requirement te tua nong gen thei dia? Nuam Bawi nong gen suak masa. ORU lut theihna amau requirement pen ACT 26 phak kul maw, tua ciang a amau ahi thei uh le, 3.0 GPA bang nei kul hi le amau lunggulh maw. Tua pen minimum maw? Minimum. Ok. Tua le, Pino nang a na GPA le na ACT bangzah nong gen nuam hia, nong gen thei dia? Cih ciang hi pen nang i achievement maw? Nang a ngiat ahi ve, ahi ciang a cih, ORU pen kimawk lut thei lo. I lut a le zong lut dan step tuamtuam om ci ni maw? Tua kong dot hi. Ka GPA bel like 3.7 maw, ina. 3.7. ACT bel 20 plus hi, tam kei, tam kei. Hoi e, hoi e, tua le, Nuam Bawi nang e. Kei a 3.8 hi na ACT a 28. Nih giat. Very good. Na siai le, na siai le. Tua le, hi no na high school lai ua mate. Tua na grade te hoih na ding bang pan a kipan? Cih tak ciang high school cih pen tan a tamzaw tan 11, tan 9, 11 le 2 mate. Tua ci leng kua pan a preparation bawl kul maw, tua scholarship tawh kisai ahi zong maw, tuate tawmcik nong hilh thei ding uh hia? Cih na tan 10 tung in a, ORU lut ding nuam ing ei cih bang hi thei nawn pha lo maw. Sorry, 12 na hih teh, senior kum teh. Tampi tak pen preparation way before na bawl kul mate. Tua tawh kisai nong hilh thei ding uh hia? A diak bang le scholarship siauhna le tua i score te hoih na ding in a. GPA bang hi le, i high school classes i lak a kipan maw, GPA kisinsak. Kei bang tun tan 8 ka kah kipan high school classes la maw. Lai ciang a tan 6, tan 8 a kipan ka man a hoih sisat ko tua i kei le ka GPA kisel maw. Lai ciang a ACT bang hi le tan 6 a kipan ki test thei na, ka pen i u za za ki test thei. Lai ciang a i san san ni na a hoih pen kitel lai ciang maw. Hanciam leng a sang tak ki ngah zo thei. Kei bang hi le hi teng ka tun ciang kei tan 9 pan kipan hi na. Bang kum a nang hi teng tung? 2014 November. November. November kha kipat cil. Tung hi na. Tan 9 pan kipan tua ciang kum nang tan 9 nang neu cik ka. In tua kei ciang tan 9 khat in ka sak kik uh. Tua pan a tin class te amau a niam pan pan kipan, niam pen pan kipan, kipan tua tua ciang a tan 10 khong ciang amau mi tawh bang a mi class pite tawh, Mangkangte tawh class kikim a, ken class la thei pan. In tua ciang ka, tua teng pan ka mat te amau GPA to to in, tua teng pan a mat te hoih kul suak len tua teng pan GPA in a, ciang ACT ama gen dan a, ut la te kiphi thei in a, phi nop dan a kiphi thei mah ahi zong sum zong bei. Sum zong bei. Sum zong bei in a tua ut la kiphi thei, a hoih pen mah laksak in a. Lungdam ei le. Tua le tun Kimboi kong dot nop pen, nang i student organization ah na involve na bang teng cih bang gen thei dia? Kei le student ko ta ka hih masak uh pen maw, ya senior banquet hi maw. Tu pen ko tavuan an ai hang i senior te pen graduate nai lo cia ko involve ta nai lo maw. But i kikup dan pen zong tun zong, tan 9 freshman ten zong, Ivy League te tam mai ciang maw. Okay, James, context tawh gen ni. James ah bang student organization teng om, tuang gen masa phot in la, bang kum panin a mate kilut thei, bang benefit om ei a ding? Key Club pen, Key Club om maw, tu Key Club pen, tan 9 pan na lut thei zong, middle school lam ah zong om tawn maw, but high school ah a tuam khat om in maw. And tu pen i mite kiangah ya volunteer in maw, i na hour te ngah in ciang i, a website ah submit. Tua le, hun nang bang tua student organization ah na kihelna pen na nu le na pa hong sawl maw, ahih kei leh nang upna nei maw, na siamahte na hong hi hi un cia thang pia maw, na James sang a sia siamahte? Ken hih nuam ka cia ken kei ka upna ciang maw, ken volunteer lam ah ken nuam sa mite ka huh ciang. Tu hang ken hi a nai hang ka siamah ten zong hi volunteer lam te nen a ya tam na hi leh zong hoih cia maw, i transcript a in na college a hong na apply ciang zong maw, tu lam na hoih cia. Tua le, James tua Key Club ahi zong James sang a mate hi student organization te ah, i Zomi a kihel a tam hi a. Key Club. Percentage dan in en le a kilang zo hia, khat le nih khawng bek maw, ahih kei leh nih le nga om maw? Key Club sungah Zomi le Asian te tam maw, tam zaw. Okay. And ai hang club a dangte sungah hi leh Mangkangte ten a tam zaw na maw, like pre-med society sungah Mangkangte ten majority na tam zaw. In NHS khawng ah zong maw, a majority na Mangkangte tam zaw, tu dan na om e. In ai hang tu kum ah NHS ka lut ta, Zomi tam, zong tam maw tu. Tam ta, okay. 10 val ta. James i National Honor Society bekbek ah maw? 10 val. Okay, tua le, kum sim a induction nei te. Kum sim a. Nung kum a pen mi, Zomi mi li bek pha e. And tun hi leh mi 10 val. 10 val pha ta, tu kum a maw. Tua hi a leh, Kim Bawi nang tan 10 le tan 1 zo, high school zo nai lo ci leh nang i plan bang? Tun high school na zawh khit teh college ah bang? Priority one, two, three. Om hiam, ai kei just one and only one hiam? Kei leh TU, OU, ORU hi maw. TU number one. Number one, OU, and then ORU. ORU. Okay. Nuam lua tu kibang nai ve top three. Top three. Tu, TU pen i lut ding haksa hi ciang maw. TU cih pen University of Tulsa, private university, Tulsa khua sungah om maw. Okay. Yeah, and a GPA uh pen, a deih uh pen 3.8 maw. And a ACT pen 29. So tu pen sang ai ciang a tu ka hanciam maw, kong mai lut maw mi pen. And OU pen, I think the ACT was 27. 27, and a GPA pen 3.5 hi maw. And ORU pen ken Tua leh, tua hi a leh, a major tawh kisai in hi leh, bang hang a TU priority a koih, tua khit ciang a, na major tawh kisai mate, khat bek mah kah sawm maw, ai kei leh khat ai kei leh, major dang plan na nei a? Kei leh ka main, ka deih pen maw, ka major ka up pen maw, law lam ahi maw. Tu pen TU in amau i a law lam ah pen hoih e. Law program pen TU ah hoih maw. TU ah hoih in ciang OU ah pen medical lam ah amau siam pen e ciang maw, Oklahoma sung ah. So ken tak teng a zong i TU in hong accept leh law lam ah zui to in, OU in hong accept leh i medical field lam ah zui to in. Zui to. Okay. Tua leh, nau kin lungdam. Tun, tua leh sang tawh kisai, hiah ei high school a om lai om, tua khit ciang Tulsa khua sungah a diakdiak nidang ciang a i lem a leh hun pai tua union pan a te khong zong interview ding maw. Tua khit ciang a, Bixby khong zong mai lam om ding, tu na om nai lo. Tua hi, Nuam Bawi in a nang na sang panin a na siate i college preparation ding panpihna le mate, scholarship tawh kisai nang i hanciamna, na ngah zah ahi zong maw, tua nong gen thei diam? Tua khit tak ciang a tom mahmah khat lai, thupi ka sak pen, nang i hanciamna le nang i sang panin a na college bup dia kha vai hiam? Maw, nu le pa i out of pocket om nawn lo ding. Tua zong ka big question maw, tua hi inteh, tua Nuam Bawi nong dawng masa. College sang tuamtuam pan a tua kigawm hi a, tu teng thum vang a maw. A hiang a tua sang tuamtuam lo bel teng khat le bang thum nai. Tua teng in pen college hong cover ding maw, tua ciang a kei inn a om. 4 year maw, 4 year. Tua ciang a inn a om lai ding, tua ciang a tua pen safe mahmah maw. A khit ciang, sang pan a ko bang ka counselor te, principal te in kithei a, ngoh dan a personally ko ka sang uh neu lai ciang a. Hi na ko kei bang ka theih ngei lo, Daughters of American Revolution ci om e, tua scholarship pen ka counselor te na hong sam in a, hong compete sak in a tua bang zong thei maw. Tua pen siate deihsakna le principal te deihsakna ngah phot ciang a, tua maban zong thei. Pi No nang e, scholarship tawh kisai, tu scholarship tawh kisai lian in a maw, kua in hong huh? I mel thei, high school graduate khin teng huh om hiam? Tua khit tak ciang a na siamahte ci mai ni maw, James panin a, amau i hong huhna om hiam? Tua scholarship na ngahna tawh kisai maw? Ko bang le ka sang uh gol ahih ciang a, bang le khawng sa tawh kimuh haksa in a ciang zong kidong nang lo. Kei bang scholarship vai ka theihna pen le ko AVID class om e. Tua AVID class in amau college prep class ahih ciang a, amau na, siamahte in hong gen le scholarship tua om hi, tua om hi ci. A pawlkhat in apply, a hotel apply tua hi na. Tua in bel amau siang sia ka, AVID siamah nute suak pen, amau na hong gen na tua den pan a, hong gen den. I requirement i meet le apply in a, tua dan hi na, tamzaw bel siamahte hi ka, AVID siamah ni zaw. Amau gen. Tua hi a le tua no teng thum, Kim Bawi high school a om lai, no zaw ka fresh tak a man ci ni maw. Tua le na high school kum un a sport ahih kei le music ah na involve uh hiam? Kei bang, color guard ci maw, tua pen band, Hi na football season ciang a lam tawi na lam. Lam tawi na lam. Lam tawi na season sung a tua dan hi maw. Tua le, in a way. Join man ding mun nei. Ciang tua ka ciang na tangko man kipan kai ciang kei. Ka catch up ko le kei a bang class te. Kai ciang a join lo. Club te bel organization te bel join lo. Music te bel join lo. Simboi nang e, sport le music lian. Sport le music lian lam ah kei pa lo le. Sport lam ah kei le kei hi si lo maw, tel zong tel lo kei ciang maw. And music lam ah hi le ken middle school lam ah ken la in, but tun hi le hun om na, like, ka schedule ol na lo i ciang a lam na. Tua le, Kimboi le Nuamboi kong dot maw. Nuamboi nang high school student organization ah na kihel hia? Kihel maw. Bang a kihel na? Kei tu nong kong le National Honor Society a vice president sem maw. Tua kei ciang a student council zong hi, tua ciang FCCLA, tua ciang a Circle Club ci zong. Circle Club. Tua teng pen zong kan all Glenpool ah maw. All Glenpool. Tua le, Glenpool sung a ka ei Zomi a dangte a involve hia? Student, involve mi khat le nih. Khat le nih. Nang a ko zong tam lo. Tam lo na ciang a, tam na lo. Tua ya le, Kimboi bel understood a pa ci ni maw, tua a dong tuni a kong dot hi na. No gel, specific taka kong dot nop pen, na nu le na pate in support na, tua nong share ding uh tua ngen nuam ing e. Bang hiam cih leh, mawtaw hawl kei leng sang kitung thei lo pen maw. Right? Tua bekbek dong, vaipi khat ci ni maw. Tua khit ciang khangno numei khat pen i u le nau in hong kha den ci bang zong thei lo. Tua hi tak ciang na nu le na pa in support pen hi tuni a i kiholimna ngai mate, i Zomipi dangte i zak ding in a maw. Tua no gel in nong opsak ding uh. Kei le ka nu le ka pate nong support ngai maw. Mawtaw a kisap le amau in hong, ya le, hong sa le le nong guan le maw. And amau a buai uh le maw, ka pute in hong song amau hong khai se hong dawn le maw. And a taktak in a amau ya deih in a ka zui le tam more involvement deih e maw. In a club te pen leadership hong tam la zaw in tua dan maw deih maw. But club join ang pen hong sum tam man e. And khat i join le hoih, hoih le maw sam nga, like, no problem. But a tam in a na join le a sum te pen tam khong na mai ciang maw. Tu pen zong fee te zong tam mai ciang a. Tu join lo phang join man lo. Nuamboi nang inn sung pan na hun zeng nau suak ai ciang maw, tua na nu le na pa support na. Ka nu le pa ten hong support le, tuni bang ka nu nong kha kei maw. Hi ciang, ka nu le ka pa na tan 9 pan tan 10 bang kha cit, volunteer pai ding hi nang amau kha, pai kei le khe tu pai nung ci dan hi na. Hi ciang a tan 11 pan 12 ken mawtaw, ka nu le pa ten mawtaw mai sak maw. Ka tang pan kei le kei ka kisam na teng a pai thei. Sum kisam, pai kisam pen kei kong nong sikin a, ma ong deih sang na ang kong ciang pen kei. Tua ci le a diak a tua le tu no sang naupang kipawlna kihel ci ni maw, sport lam hi nai vet le. Hi sang naupang kipawlna kihel in a club khat a pen member fee pen 15. 35. A hun he a tuamtuam. Tua in tua pen cash hong suak ai ciang maw. Tua zong nu le pa ding khan hi. Tua le no na hamphatna maw bang benefit, bang benefit om mimal in a siate tawh kitheihna, mi tawh kitheihna maw, scholarship lampang panin a zong mate ngah khawng om hi ci a zong maw. Tom thei pen in bang benefit om student organization a kihel manin a. Student organization kihel ciang a connection kibawl maw, tua connection kibawl ciang a mi kitheihna tuam mi la tua mi tua kithei ciang a maw, hi opportunities maw, scholarship hi tang a maw, hi tang a internship hi thei hi ci, ci dan maw, ong gen in a tua pan en kizom thei na maw, i ma ding hon sak. I ma ding, mi tawh kinung maw. Ciang hi dan na i ki involve na tua maw, i transcript, like, college a apply ciang zong hoih a, hi dan na ken hi sungah involve ciang hi, kei zong drug free youth lamah he, hong he, tua dan te hong. Ken hi tak ciang involve hi a hang pen ken hi zate te hong a, a consequence te, a hoih lohna te ken sei kei ciang a, i ken involve te dan na hong na upna te nang na gen sei le maw. In tu club te tawh na join na tawh, like, conviction ahi le, like, na up taktak na te pen kilak e, IELTS essay hong na ciang maw. Okay. Tua le, Pino. Kei involvement, kei khantohna bang hi, kei bang te pen, mi kithei, kei ciang kei lian bang hi le, kei ka ciang Mangpau bang kithei lo i ciang a, Mangpau kikhang lua. Oh, mi tawh kihou i ciang a. Hi pen good point, good point bek lo, thupi mahmah ding hi le. Bang hiam cih leh classroom hi nawn lo mate. Classroom ah pen James setting tawh le pen Zomi and Zomi only hi phian. Yeah. I pau ka cihna a mi bel 100% hi lo maw. Ai ciang a zom zom na. Ya, kei bang le ka cih dan a tua involvement mi zong kithei lo ciang a, mi tawh kihou i ciang a Mangpau kei bang le khang cih dan khang tu le ciang i muhna hong khang e, mi pen bang, te bangci gamtat, mi te bangci nungta, mi te bangci simak ting sem. I community sungah bang ting kisam kikhawng ai tuamtuam kikhang cih dan kikhang in tua dan ciang amau gen dan ma scholarship dan mi tung pan kithei. Na ciang a, scholarship hong apply ciang a involvement ma na kong mang dong ciat ciat ai tua ciang i gelh ding om e. Volunteer hang a en tua ken tua sem na tua ina kei na ta na hong lai ei dong lim pek hi ciang a ai na tuamtuam. Hong lim pek mahmah sawm e kei bang le personal a maw. Thupi mahmah involvement mahmah. Tua hi a le, khat, thu dang khat kong dot nop, no i muhna maw, no i muhna, tua hi ei Tulsa dinmun tawh hong dong ning in a, ei Zomi khangnote, pasalte ta le numeite, high school ah om lai liante bang danin na mu uh hiam? Ci ciang i lawmte pen sia i cia gen sia di lo. Kipuahphat nading i social issue mate. Hi pen it's college preparation a ding. High school ah i ki prepare kul ahi ve. Prepare kei leng no chance i pian ahi ve. High school khit teh mate. Bang hiam cih leh, hun hong tuam pai ta. Tua na middle school ah te high school take over ta mate. Nang pen older student hi ziau ta e. Tua ciang ka point pi pen high school ah i preparation pen a hoih lam tua pawl na mention thei ua le maw, point out ding. A kipuah huai lo. Gentehna bang tu laitak pen i topic, i community soi topic pi khat pen bawlung kinap thei mahmah maw. Tua bang no i view, freedom of speech maw, no i view kei muhna hi hoih sai, hi ciang hoih sai. Ai kei le it's too much. Tua hong dong nuam ing. Bawlung zui lam ah hi le maw? It's not, bawlung buak hi lian lo maw. General a biakna zong, bawlung zong, music zong, for example, i hun khen dan le ei college readiness mate, high school sungah na lawmte sungah koi dan na mu lo? For, like, tuni le pasalte lam ah hi le maw, bawlung zui lam ah uk hi ven maw. Ai hang pawlkhat ten i Jinx soccer team ah lute varsity lam ah zong junior varsity lam ah. Tua dan luten tu pen amau in hi cina a uk len a sang lai uh pen, care lo tu zong hi nawn lo in maw, amau in i school ah, sport pen zong school activity ai ciang maw, tu pen zong amau in tu a lutna uh zong hoih e. In tu sport te zong na lut uh ciang, na mat te zong hoih kul e, na participate nang ina, Jinx pen academic le sport lam ah minthang ai ciang maw. In tu hang a ken, like, sport lam ah, soccer lam ah hong obsess lei zong hi se in ai hang tua dan ina i na ukna pen na det le maw, a hoih na piang se. I no maw, nuam buai maw, no i na. Kei bang color guard kei sung zan kitung hak den a, 9:08 khong hi na, tua pen 9:08 tun ciang a homework kiding pen kigim, ci la kigim e. Sun thu pai kilam na 9:08 ciang a homework kiding pen haksa, a hiang a tua ei upna hi la la maw, i lai zo i zo ko hi la, i lai zo kei leng i nu le pa ten lam phal lo, sia ten lam phal lo ciang a i lai masa sak pen maw. Tua khit ciang a, biakinn a kei bang Sunday school hi, tua ciang a inn a zong outreach hi lo na, tua te pen time consume ba, time, hun i piak khong maw, ahi hang a kizo zo thei maw, time management. Kisiam kul hi na, tua khit ciang a, vai bang a priorities nei kul, hi pen thupi zaw, hi pen hi masa leng kihoi zaw ding hi ci i thei kul hi. Tua college readiness maw, cinopna i ei community, i Zomi context tawh i genna maw, Mangkangte kisai lo. Ei nang i sangkahna sungah maw, na classmate ahi zong no i group sungah maw, bang danin na mu hiam? Sport lam hat lo liang in ah, den a Kimbawi gen nopna dan in leh, i lai lam maw, kizekai ciang a, tua pen i sang pan a hamphatna thei tuan lo. Sport pan a i siam a leh zong i lai tawh i belh khawh kul maw. Tua pen nang i muhna lian, na lawm na gual sungah. Kei ko sang bang leh, James High School bang ka muh, kei muhna lian leh, hih a neu pan kah tote pen ken lai hanciam sak khol lo. Amau bang a leh, Mangpau thei lo thei uh e, a hang kah to ciang a bang a leh, sang tam tung ciang a U Khau Lua gen tawh ei zong, mawng tong tong ei zong, U Khau Lua na amau, a kei muhna pen lai zong, bang a leh, thei zan U kei leh kilawm sa mai. Pen ciang a uk zong bel om mai, a hang a tamzaw kei muhna lian bang hi leh, uk sa lo ve, a neu pan kah tote ta, sa kita giat sa te pua maw. Pen ciang a, pawlkhatte bang leh, bawng zui uk in a, a uk ai ciang a pawlkhatte bel a, a siam dong in hanciam bel le hoi me pawlkhatte. Sui pong in a, a sang kun zawh nading mau kim lo in a, a sui le le. Pen ciang a sui veve pen pa le sang khong a kimawl ding in varsity tua la, ciang a varsity khong kimawl ding in a, ciang college dong a, ciang thei ding a, lut to zo ding, professional dong kimawl dong nading hanciam bel le zong. Tua pen tua ciang a pawlkhatte bel tua na hanciam lo na. A mawk sui om e. Tua ciang a kei muhna bel pawlkhat tua neu tung pan a ten lai kong pat hanciam zo lo le. Deihsak huai zaw zai ciang lo. A uk khat bawlung ahi zong na sport khat ahi zong tua khat zui vet le zong tua amau a ding a, kivakna zong hoih mahmah, mahmah, mahmah. Tunai hih James, hih high school sang naupang khat tawh kio pai ve, kei personal conversation maw, amah pen numei khat hi in a, sanggam pasal nih nei maw, amah in a, identity bel hong disclose lo in pai ve. In lunglut huai ka sak pen, amah hong gen pen. Tulaitak pen, i bawlung pen maw, i bawlung in a, a diak a pasalte lungsim ne lua ci. Tua hi tak ciang a, bawlung a siam a siam kei zong a, bawlung sui lo khat pen in a left out kisau ci. Ama i lawm teng lak a e. Tua hi tak ciang amau pen, a lung uh neu hi cih dan a hong hilh ahi ve, hong gen ahi ve. Cihnopna, high school hi ding, lawm le gual tawh kithuah lo phamawh, mate, lawm nei lo phamawh ci ni. Za ah 90% pen. Lai lam na hat mahmah le tua thu tuam, nang naturally a mate, na lai tawh nang na hun pai thei. A yang a, mi khempeuh lai hat lo. Tua khit tak ciang mi khempeuh bawlung siam lo mate. In tua mun ah, tu lian laitak i khangno sungah maw, tu sa khangno sungah tua dan a gen in, no bang tua dan in na muh kha kua mi a, a man na ciang om na sa uh hia? Kei muh na le man sa vai. Amah, tu laitak khangno pasal liante bang le. Bawlung a sui tawm mahmah, a sui lo tawm mahmah ka ti na. A tamzaw in sui in a, sui bak a, sangkah tawh in a, bawlung sui a pai uh. In a ciang, hong ciau ciang a, amah, a hong mawk te a bawl uh. Gim tau ei ciang a na. Hi zo nawn lo te ciang, kei bang tua, cin cin a na. Bawlung zo sama kei, kei uh lo man nai tam lo thei lo ha. Bawlung bel zo sama kei, kei. Tua a le tua i gen pen hih bawlung sui sia hi cih hih i media min tawh gen nopna hi lo. A yang a consequence khat mate tua lian tawh. In hih tungtawn a thupi ding pen tena nuam ko in a kammal gen kha in a time management. Tua tawh kisai dong nuam ing ei. Tua ci leng, tu lian laitak Pino le Nuam Bawi in mah, tua no na high school zo ta ci le, na senior kum uh a, na time management uh mate koi dan a om. A diakdiak in a social media koi dan in a manage ci ding ia, social media zang maw zang lo a pat maw. Tua short to the point. Kei bang ka nu le pa ten Facebook zat ding bang kham ngiat uh e. A yang a social media tuamtuam bel ka zat uh maw, a yang a tam zang lo. Tuamtuam ci ciang Snapchat, like Snapchat, Instagram. Okay. Ka te bel om. A yang a hi a hun ciang i thei khol khol maw. Ka ciang a social media i om hang a benefit tawm lo mahmah. Kei bang e le zang lo, lo zang zang tang kham kei na, kei bang sang tua tuak ciang an, kei schedule dan a le. An ne, tua kei ciang ne, kei ciang kei bang na, ne pen kei ciang na, siam lo kei ciang te na. A free tak a la in ci ciang kei ka khan a pai la. Ka homework teng bawl masa. Ka lai sungah ken ka phone pen wifi zong ka lai off lel. Okay. Dena kong cih dan ma social media hun zat dan mate. Tua pen a dan a no zat siam ci pan maw ngei maw. No gel maw. Pi no bai a le homework teng manin ka pe ciang en lel ci ngei maw. Tua khit tak ciang a tua social media ahi lo. Ei i inn sungah i vai lianpi khat pen biakinn maw. Biakinn tawh kisai koi dan in a kihel no, na senior kum a tham lai dan in a tawmtawm kilamdang to maw cih tua lo nong share kei. Bang hiam cih leh nu le pa te in a worship a na kihel leh, worship a na kihel ding deih mate. Tua pen challenging thei ci ni, time scheduling ah. Tua i tak ciang tua tawh kisai no i management nong share kei. Biakna, biakinn tawh kisai. Tun tua pen nang gen masa uh na. Kei biakna hi le ko, kei kihelna bang hi le tamzaw kei bang. A thei biakinn hun dia kei kihel zaw. Ka kihel lo bel nupi hun kha, tung thum ni a kikhop pen kihel lo. Kei kihel pen hi le Friday home cell. Khat hi le tamzaw bel pai a khat hi le. Ciang vai zong tung pai lo thei. Tua ciang khat hi an tak thungetna zong pai. Ciang khangno hun a tawntung kihel. Tua khit ciang nipi ni kikhop kihel den ina. Kei a tamzaw bel ka kihel lo ciang bel hi volunteer ka pai ciang ahi zong tua khit ciang sang activity khat ka om ciang ahi zong ciang a ka homework san ni bang ka homework tam pian lo te khen gen a pai te kei ni ngei cin a. Kei tua ka lai homework ka bawl zaw ina tamzaw bel biakinn vai ah kei tamzaw kihel zaw. Okay. Tua le nang a ding a kilamdang lo lo suak lo le maw. Cinom na nang worship team khawng ai kia le khangno makai sung khawng ah na kihel na lian om lo maw. Tua nan pan mun media, media kihel. Media kihel. Okay. Tua le tua media na kihel pen na senior kum in a weekly basis in a hun bang ka ta bang piak tua. Tamzaw biakinn sung ka kihel ciang le Sani ni le Nipi ni. Sani ni le Nipi ni tawh, okay, thei maw. Okay, good. Tua le maw, boy nang tua tawh kisai nang Sunday school dong hi ci. Sunday school hi na pen ko Glenpool a outreach nei maw. Pen ni ko ni sim ka hilh kul e. Saturday? Saturday, Saturday ciang a outreach nei maw. Tua tang a outreach a i dan a Pasian thu hi lai, la sa pi, Lai Siangtho sim ci dan na. Ka senior year khit ciang a ve ken tam involve thei lo na ka nau kiang a nang na hi kul in ci na. Ka nau makaihsak maw. Tua hang pen ni kong ni ta ciang a i dan a i lai et kul scholarship bang sa lo essay i at kul e. Tua pen i sang vai tawh kibang lo na essay i at lo ciang a homework lai lo ina, ei ula i at i ciang a, ni kong nei kei le a dang hun kinei lo lo maw. Tua, Tua le Kimboy nang e, tu laitak student organization na kihelna tawh na score ding, hoih ding na deihna tawh mate na academic, na lungtupna pi lut theih nading a social media na zang hiam, biakinn ah nang na hun zatna bang. Tua teng na balance dan. Biakinn ah zong pai, like, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Ni nga. Tua, like, ken ang pai maw ciang. I, like, ciang Thursday ah hi le Key Club meeting second Thursday of the month. Tua dan na om zel maw. Tu khit ciang a tua man ciang pawlpi mah tawh biakinn ah pai in choir sim ciangin tung homework bawl tua dan hi maw. And social media la? Social media la ken zang. Bang zang? Social media. Facebook, Snapchat, Instagram. Na vek ken a zang maw. Ciang tu GroupMe te hong zang, Remind te hong zang in maw. Tu te hi le ko ka sang hi la hi le group work tam ne. Ko na in ciang ko lawm tung kong tek ne ka ciang vai, Instagram ah kiho tang tanan hong vai hong ciang le ciang maw. And ciang ve khat ciang essay hong yat se lo ciang hu hong kisam ciang tanan ki Tua ya le nang tua na gen teng tun Wednesday pan Sunday dong bang mate biakinn ah involve ci ni. Class, sang huang ko lam ah. Tua pen tu junior kum ciang ahi zong maw. Senior kum ciang a dia adjustment bawl kul kha ding ahi zong mate. Bawl kul mah ta. Yeah. Kiko sungah zong article khat at kul thing maw. In AVID Club sungah Vice President ka ciang meeting lam ah zong ka pai lum kul in mock trial ah zong hi le ken pai maw tu pen Sydney sintan hi le lin maw. In tu pen zong a practice ciang maw, ka practice uh ciang maw, i sang man ciang nai 6 nai 7 lam ciang bek man se. In tu zong ciang, challenging mahmah ding suak lai ve kia, Pino le maw buai lo, interesting ci le kilawm sai maw, ci nopna kal khat ah ni kum pan ai ciang maw. Tua le i holimna a hial bawlna lampang ci ni na, no i philosophy kong dot nuam maw. Bang hiam cih leh tu lian laitak ei Tulsa ah, Tulsa bek lo US ah sang hoih, high school a pat, a neu a pat university dong sang hoih pen deuh pek ei i lungsim ah om mate. Tua ahih manin ah, gentehna Pino bangin ah kei hi teng ah ka bang khat pen Pasian thupha hi maw. Ka lungkim mahmah hi ci zong maw. Tulsa context tawh gen ni ci leh, en James sang pen a hoih pen. And James is the only school, koi ci ding ia, a hoih pen dan a mu maw. Tua bang zong nuam bawi na, nang ven kula na om na pan a mate. Scholarship pen teng bang zah ci na le. All. Teng 3, teng 3 bang, US dollar teng 3 bang scholarship ngah thei hi maw tua sa Glenpool pan. Tua khit tak ciang a tua ORU lian a ding pen teng 1 le lang. Tua pen in a 4 year pen cover ding a na tua dong maw. Tua ciang tua bang zong mate. Tun lo bel zo ta. Innkuan tampi tak in a lungsim ah om mate. Tua i tak ciangin a tua tawh kisai no i philosophy tuang dong nuam ing maw. Sang bek hi lo, no i hanciamna tawh kei hi ci thei ci ai zong maw. Pino pan, pan leuleu nge. A sang tuamtuam in a kan na. Ci nopna maw, nang James a na kah le, mun dang a kah, James bek hoihsa maw, mun dang a te hoihsa lo. Sport hi le bel amah, it's a culture hi ta, a culture. Maw, James le Union pen ki ngei lo dia, ki agree ngei lo dia. Tua bel amah culture dan so gim, ai ha, hi ei community a ding. Maw, James ka kah manin a tua teng ngah thei ve maw. Ahi hangin a mun khempeuh ah mate, i hanciam peuh leng lampi om hi ci maw. Tua dan in a nang i philosophy. Kei bang le James ka kah ciang pan James kah leng kah lian kai ca sang nang bel thei lo na. James ka kah bang a den min sang bel hoih mah, hoih mah ciang a, a mu thei mi tampi siam a te tua tuamtuam i kisap ciang a, ma om min tua hong James pen hoih mah in ciang a sang dangte thei pai ciang ken zong James mah hoih sa hi mah in. James hoih sa, okay. Mau kei muhna college a ding hong prepare mahmah suak len. Mau class, AP class te bang le, AP class hong kai khempeuh nei ai ciang a mi na thei na tua ciang prepare mahmah suak len ciang AP class sim lo mau tuamtuam class bang a le a dangte tawh hong prepare ai ciang kei bang kei muhna ding zong prepare college a ding prepare mahmah tua ciang, bang le sang in bel sai lua kei te ei pal sai khong. Mi sang tuamtuam te pan a pil tam lua. Ina sang hoih mana mi tawh a pil tuan sang kei. Sang kei hang. Nang a bai le, James a ka mana kipil hi lo. Suak ve. James ka pil lo tam lua. Ei ciang a, i ka na te ka i hanciam di. Suak ve hang a. Sang hoih ten bel amau opportunity mun tuamtuam ka pai zong le ciang. Tam hau zaw, ina amau goal ai ciang a, sang a pang tam ai ciang a tam nei zaw. Resource hau zaw. Resource hau zaw. Tua hang, min dong. Tua hang, zuan suak pen. Tua ken na. Ko bel ka sang Glenpool kici na sang pen neu maw, tua ciang a sia mah bel tawm pah in tua a hiang a hi amau hong hanciampih maw, sang neu a kipan a hiang a opportunity tam zaw, leadership position zong tam zaw, en hanciam nak leng i ut bangbang kitung zong maw. Tua ciang a ACT, SAT a kipan amau prepare in a James te tawh state khat a om mah bang a i regulation requirement teng khempeuh kibang. Kibang. In a sang i om dan zong kibang in a i mate. A kuat dan zong kibang sese rating ciang a. State te system pen maw. Kibang i ciang a hi sang hoih zaw, hoih lo zaw i ci hang a i bang a i graduate dan kibang i la kikim na level requirements. Tua hi a le, tua i cih mah bangin ah, i hanciam tek nak a le, ei sang tek pan mate, ei a ding, i mailam ding, na kihon mahmah hi ci. Thukim dan sawk ve maw, ci le. Tua le nakpi tak lungdam ing ah, no, tun Kim Boih bang a graduate ahi lian nai lo hang US system mate, na tampi tak a benefit khat a maw, student organization a involve ahi cia tampi experience om hi. Tua hi tak ciang a personal question khat tawh tuni i holimna khawng sang ni na. Kim Boih pan pan ning in ah, hih teng ah US ah hih ci bang a mate, pilna na sin theih pen, nang i tun nang bang na ngimna hi a le lawyer, international affair, tua wengkuen nang ah lo kia le, medical lut ding in ah, pediatrician, naupang siavuan suak nuam maw, tua ngimna pen kitel mahmah ta, tua gel amah, tua gel suak lo, kei a le, wengkuen ngah lo, kei a le, what's the third plan? Kei hi le nau mite tawh ki-interact dan lam hong ut kin maw. In, kei tun zong elementary ah, summer school in a volunteer in, naupangte tawh kin ka kizaw ciang kin, nuam sa enjoy, ciang maw. Nuam sa. In, tu limlim in ah, hi, tu dan in ah, mite tawh kizaw dan career khat hong zong. Zong, okay. Tua hi a le, ka dot nop, kong dot nop personal question pen, no i lungdamna, i upna tawh Pasian i hong panpih ka nu le ka pa a hanciamna maw, na emotional mahmah na moment uh a om a le zong, tua nong share ding uh i mawk ahi ve. Bang hiam cih leh no teng pen hua, Zogam Mualdawn pan a hawh uh, Venpul ah 2019 ciang ka nu ci hi hua. Hih automatic a a piang lo mate, a process om ahih manin a tua no i personal question mahmah. Kim Boih pan pan ni na, Nuam Boih ka pawl ding, Pino lai a help ding maw. Okay. Nang i tu ciang maw, US sungah i education lian tawh na kalsuanna sungah na lungdamna, hampha na kisakna, i privilege pen mate, kuate na nang i nungah hanciam a maw, hong support hiam, na parents maw, tua khit tak ciang US na tun limlim lo, nang i philosophy bang hiam? Tu kei hong support pen ka parent te hi maw, amau in hi leh, kei hi leh sum, ei zong sum hau hi lo, zong hi lo maw. Tua ken tu lam ah zong buai hi dan na club te ka join na tua zong sum bei in, i t-shirt hong kisak ciang i lei kul te tua zong sum bei ciang maw, tu te ken ka lungkham in ciang Chromebook entrance te hong lei kul ze lai ciang maw, tua dan na om i ciang a kei sum tawh i ko ci dan na ngian ngian cin AP, ken AP zong la e li lai maw, tu te i test nang zong maw, sum bei ciang maw. En, tu dan na ken sum ka dot ding pen ken ka lung maw. Haksa sa, haksa sa. But amau in hi kei hiam ci dan nang i na education in na maw, na pel nang hi le i sum tawh kei buai lo nung support sim nge ci dan nang ci dan le ca tu hang kei ka lungdam maw. In ciang US ka tung a ka philosophy hi le, tata but like just hanciam maw, mi, ciang mi ten a difficult, a haksa sa tu ten zong a tuamtuam na om i ciang maw, ken tu zong, kei kong tung a, kei US kong tung a zong suate kei tan khat pan kai maw. Tu ka kah kal a ken Zopau zong thei lo in Zomi zong tam lo i ciang maw. I tan khat pan tan nih dong na lawm zong tam hau lo e. In tua na kah tu in ciang. I Zomi te zong tung ciang, Zo ken Zopau zong siam na lo ve ciang a. I ka connect sei nang in zong haksa sa e. I tua dan na ken lai lam ah, ka lai lam ah uk zaw, lawm nei lo ve ciang a lai lam ah hanciam in lai zong sim, tua dan na hi maw. A haksat tu pen ka philosophy hi lo ding, mi khempeuh in haksatna tuamtuam nei maw. Hi pen mi pau yan u tia le din ama pen na hin lo pai na ngai tua dan ken ngaihsun zong ngaihsun pha nai hang ha, kei hanciam, hanciamna tawh ngah hi ken tua dan. Lungdam ei le, Pino. Kei bang hi leh ka nu ka tu masa na Pasian hi mah pen kan ci tu kei ciang ka nu ka ute kei bang hi leh neu pen kei ciang amau haksatna tampi thuak hi, ka khua pai, Kawlgam pan ahi zong in ah, India khawng amau na sem in ah, kei bang leh na sem kha ngei lo tu ciang dong, amau sangkah sang ngiatngiat in ah, kei a ding ma, amau tua sang amau na sem teng USA lo bang, USA bang hi leh sum bei na ma free ai kah zenzen ang tua sum a tuamtuam bei na tam lua in ah, tua ciang a khap lun nading ahi zong tua AP test phi nading te ahi zong tua ciang amau ei zong kisuang khat ve ciang nget ciang ai amau tua pia in ah, support ngiat in ah tua kan nupa tung lungdam kong ve amau in ah, lai lam ah thupi sak na, thupi sak zaw in ah ei lunglutna ei ukna te amau zuih ngiat tung ko te amau te tung ah. Kei bang US ka tun cila hi hong kici pen hi kici sa hi. Tong tong kipan ni. Bang kum na tua? 2009. 2009. Kum 10. Kum 10. Okay. Kum 10. Tua tong kipan le, tua kiciang a tua tong pan kikah tua tua ina, nu le pa te thupa tua, pi le pu te ni, bang ang dei sang na tua hi ciang kitung maw. Tua kiciang a US ang system pen hoih mahmah hi ci maw. Siate, siamahte na hong deihsak, tua ciang a en hanciam ding ina, ai dan a hong mu thei ding zon mah ka le, ma kizo zo hi. Nakpi in lungdam ei, tuni i kiholimna beh a khat veina zong suak in tua i deihna a bulpi khat pen dena ka gen mah bang mate i sangin sai lo, ei mimal in hanciam a mate i nu le pate i hong panpihna tawh hi peuh leh, ei a matut nading ciang pen lampi kikhak lo hi cih maw, tua doi message pi khat hi.